أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünlerde korona hastalığı yüzünden dünyanın durumu var ya, bu hem bizi hem de muhaliflerimizi hepsini perişan etmiştir. İnsanlar yazıyorlar bana, mektup yazıyorlar. Kendi perişanlıklarından bahsediyorlar. Sevdiklerinin, akrabalarının hastalıkları yüzünden perişandırlar. Hangi hastalık olursa olsun. Bu durumda çok fazla perişan olduklarını yazıyorlar bana. Başka bir hastalık varsa da zayıf beden bu veba hastalığını almasın diye korkuyorlar. Bazı kimseler bu hastalık saldırısına dahi uğradılar. Her neyse bir perişanlık, bir durum dünya insanlarına sarmıştır. Bir murabbi bey bana yazdı. Biz bilemiyoruz bu ne oldu ve ne olmaktadır. Sözü doğrudur. Gerçek şudur ki biz bilemiyoruz ne oluyordur. Fakat Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bu durumlar hakkında, son ahir zamandaki bu durum hakkında وَقَالَ الْاِنْسَانُ مَا لَهَا İnsan diyecek ki yeryüzüne ne oldu? Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Şubat 1920 sene önce, aşağı yukarı 100 sene önce 1920 Şubat ta vebalar, kıtlıklar, belalar ve tufanlardan bahsederek bu ayetin özet olarak bu ayetin izahatını yapmıştır. İlk olarak birer ikişer veba yahut bela olurdu. Fakat şimdi bu çağ öyle bir çağdır ki bunda belaların kapıları açılmıştır. Ben dahi geçen kaç seneden beri söylüyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Aleyhisselam'ın gelişinden sonra ve kendisi dünya insanlarını özellikle afetler ve gökten gelen belalar konusunda insanları uyarmıştır. O zamandan beri dünyada tufanlar, depremler, veballerin sayısı çok çoğalmıştır. Ve insanoğlu genel olarak
Bu vebalar ve afetler insanları uyarmak için geliyorlar. ये वबाएं İnsanoğlunu uyarmak için geliyorlar. Sen yaratanın hakkını dahi eda et कि तुम ve Allah-u Teala'nın mahlukatının hakkını dahi eda et. Kullarının hakkını dahi eda et. और अल्लाह ताला İşte bu durumda biz kendimiz dahi Allah-u Teala'ya eskisinden daha fazla yönelmeliyiz ve dünya insanlarını dahi uyarmalıyız. ताला की तरफ Bazı hastalıklar ve vebalar ya tufanlar, और दुनिया को भी kasırgalar öyledir ki dünyaya gelirlerse वबाएं tabii olarak ऐसी हैं bunun etkisi her insan üzerinde oluyor. तो Hz. Müslim Maud radıyallahu anh dahi इसका असर şöyle buyuruyor. Elbette बस मुस्लिम bazı iptilaların bizimle alakası yoktur. Ancak फरमाते हैं bu dünyada biz yaşadığımız müddetçe birçok şeyde ताल्लुक नहीं है लेकिन mesela vebalarda जब हम रहते हैं vebalar vardır, kıtlıklar vardır. Bunlarda मसलन वबाओं में bizim dahi bir dereceye kadar bundan pay almamız gerekir. रहते हैं Yani biz dahi ona ortak oluyoruz. Bize dahi onlar etkiliyorlar. हिस्सा लेना यानी Bu olmuyor ki ilahi cemaatle bundan tamamen korunmuş olsunlar. ये नहीं होता Dedi ki कि इलाही bu Allah-u Teala'nın maslahatlerine aykırı olur. Ancak mümin bu zorluklardan ये खुदा की मसलहतों के खिलाफ Allah-u Teala'nın huzuruna eğilerek लेकिन ona şükür ederek onu şükran eden kulu olarak geçiyor. अल्लाह ताला Söylediğim gibi उसका शुक्रगुजार बनते bizim bu günlerde özellikle Yüce Allah-u Teala'nın huzuruna çok eğilmeliyiz ve onun merhametini ve lütfunu talep etmeliyiz. बहुत झुकना चाहिए Onun için और eskisinden daha fazla उसका रहम her Ahmedi और फजल मांगना चाहिए Allah-u Teala'nın huzurunda eğilmeye çalışmalı. पहले से बढ़कर İnsanlar, रहमदी को bazı kimseler ये दूर झुकने की bazı yorumlarda bulunurlar. लोग Sonra लोग bu bir hani diyorlar ki bu bir alamet, bir nişandır bu veba ve hiç gerek yoktur dikkat etmeye निशान yahut tedavi ettirmeye yahut ona benzer कोई जरूरत नहीं öyle yorumlar yaparlar एहतियात की ki diğer insanların hissiyatını rencide eden olurlar. या इसके लिए और Biz bilmiyoruz ऐसे तबसरे bu bir alamet midir? Allah-u Teala tarafından özel yahut değil midir? Fakat genel olarak biz diyoruz ki पता कि ये निशान है demin dahi söylediğim gibi या नहीं ve birkaç hutbe önce dahi bu hastalık konusunda da ben söylediydim başlangıçta yerel ve gökten olan belalar ve afetler çok çoğalmıştır. खुतबे पहले इस बीमारी के जिक्र में भी मैंने कहा Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden sonra आसमानी बलाएं onun için genel olarak denilebilir şüphesiz. Ancak bunu हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम की बेइज्जत के बाद Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam अमूमी तौर पर zamanının जा सकता है taununa bağlamak इसको ve böyle sözler sarf etmek el-yazu billah के जमाने के Ahmediler bu hastalığa müptela oldular yahut bundan öldüler. Onların imanı zayıf idi yahut zayıftır. Hiç kimsenin bu söz söylemeye hakkı yoktur. इस बीमारी से Taun vebası vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam için ईमान कमजोर है या था bir alamet olarak belli olduydu. Tabii ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem इस्लाम के लिए bu hastalıktan जाहिर हुआ ölene şehit buyurmuştur. Fakat हजरत सल्लल्लाहु अलैहि taun bir alamet olarak belli olduydu bu hastalık ve onun hakkında Allah-u Teala kendisine özel olarak bilgi verdiydi. बहरहाल Bu konuda kendisi ilan etti. Bu bir alamettir benim doğruluğumun. Ve bu konuda cemaate direktifler dahi vermişti. Onun için इस बारे में आपने
kendi zamanında olan taunun vebasının bambaşka bir durumu vardır. Fakat bununla birlikte o zaman dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaate buyurdu. Bir seferinde Hz. Mufti Bey buyurdu. İlan edin gazetede, yazın. Ben kendi cemaatim için çok dua ediyorum. Allah-u Teala bunu korusun cemaatimi. Fakat diyor ki Kur'an-ı Kerim'den ispat edilmiştir. Kahri ilahi indiği zaman kötülerle birlikte iyiler dahi onun kapsamına giriyorlar. Ve onların sonuları kendi amellerine göre olur. Sonra bu değil ki etkilenmeyecekler iyiler. İyiler dahi etkilenecekler. Daha önce de zikri geçtiği gibi Hz. Müslim Maud buyurdu. Bu kudret yasasıdır. Etki oluyor tabi. Sonra diyor ki bakın Hz. Nuh Aleyhisselam'ın tufanı herkes etkiledi. Ve bellidir her kadın ve çocuk bundan bilgi sahibi değildi bu konuda. Hz. Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun iddiası ve doğru ve nasıldır fakat tufana kapıldı. Sonra diyor ki cihatta zaferler elde edildi. Onların hepsi İslamiyet'in doğruluğu için birer alamet idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte eshablar cihada katıldılar. Cihada zaferler elde edildi ve ondan sonra Hulefai Raşidin zamanında dahi cihatlar oldu. Bazı yerlerde yenilgiye dahi uğradılar Müslümanlar fakat genel olarak zafere ulaştılar. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bütün bunlar İslamiyet'in doğruluğu için birer alamet idi. Fakat her bir kimse kafirlerle birlikte Müslümanlar dahi öldürüldüler. Bu olmadı ki yalnız kafirler ölsünler. Bir alamet idi bu cihad fakat Müslümanlar dahi öldürüldüler. Ve Müslümanlar öldürülen Müslümanlar şehit olarak isimlendirildi. Diyor ki aynı şekilde taun vebası bizim doğruluğumuz için bir alamettir. Ve mümkündür ki bunda bizim cemaatimizin bazı kimseleri dahi şehit düşsünler. Sonra diyor ki ilk olarak kul Allah'ın hakkını eda edin. Kendi nefslerinizi hissiyattan temizleyin. Arındırın ve ondan sonra kul hakkını eda edin. Allah-u Teala'ya tam olarak iman edin ve tezerru ile Allah-u Teala'nın kapısında dua edin. Ve hiçbir gün geçmesin ki siz Allah-u Teala'nın kapısında ağlayarak dua etmiş olmayasınız. Sonra diyor ki bundan sonra asbab-ı zahiriye dahi dikkat edin. Yani zahiri dikkatler var ya onları yerine getirin. Sonra dedi ki aranızdan her kimse takdiri ilahi ile kaderi ilahi ile tauna kapılırsa onunla ve onun akrabalarına varislerine tam sempati gösterin. Onlara tam sempati gösterin ve her bakımdan onlara yardım edin. Ve onun tedavisinde hiçbir şey eksik bırakmayın. Her bakımdan çaba sarf edin. Ancak hatırınızda olsun. Sempati bu demek değil ki onun zehirli nefis ve elbisesinden etkilenin. Sempati gösterin ancak dikkatli olmak gereklidir. Ondan korunmak dahi gereklidir. Bu etkiden korunun. Kısacası bundan bu ders almalıyız bu sözden. Bu yardım edenler var ya her kim olursa olsun onların gerekli dikkatler vardır. Mesela şu denilir ki mask kullanın ve diğer dikkatleri gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Aynı şekilde sebepsiz olarak insanların evine gidip gelmekten korunmalıyız. Hükümet dahi yasak etmiştir. Bundan perhiz etmeliyiz. Bugünlerde burada İngiltere'de hükümetin söylemesine rağmen, yasak etmesine rağmen insanlar parklara giderek orada
buluşuyorlar, görüşüyorlar. दही मना की है İzin yalnız şu kadar vardır ki yürüyüş yapabilirsiniz. Biraz açık havaya gidebilirsiniz. Bu demek değil ki parklarda oturarak piknik yapmaya çalışın. Ve birçok insan orada buluşsunlar. Bu yanlış bir yoldur. Ve hükümet sık sık buna dikkatimizi çekiyor. थोड़ी सी Arabalara binip gidiyorlar. ये नहीं है कि Hükümet dedi ki पिकनिक मनानी शुरू biz açık hava için ve antrenman için gidiyoruz parklara, ya yan gidin yahut bisikletler ile gidin. Akrabalar arabalara binerek hep birlikte gidiyorsunuz. Bu da yanlıştır. Bazı yerlerde şimdi belediyeler park yerlerini kapatmayı ilan etmiştir. हवा के लिए जाते हैं एक्सरसाइज Arabaların gelmesine ve park edilmesine izin yoktur diyorlar. Her neyse Ahmediler bu gibi işlerden uzak durmalıdırlar. अब बाज़ जगह काउंसिलों ने Yardım görevleri kendilerine verilmiştir. Volunteer bazı verilmiştir. Gönüllüler Ahmedi, Hudamul Ahmedi'ye yardım ediyorlar. Onunla bütün dikkatler ve dualarla हिंदियों को इस किस्म की हरकतों bu yardım görevini yapsınlar. जिनके स्पुर्द मदद के काम हैं Ve बहुत सारे वॉलंटियर dikkatsizlikten किए हैं korunsunlar. Sebepsiz olarak वो तमाम kendinizi helakete sokmayınız. Bu bir cehalettir. Bu bir cesaret değildir. Buna cehalet denilir. Onun için çok dikkatli olun. और Sonra kendisi buyurdu. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. बिला वजह Her kim el-iyazu billah bu hastalıktan ölürse o şehittir. ये कोई बहादुरी Onun için ये जहालत के रहते बस बहुत gusül abdest ona gerekmez. आपने Yani kefene de koymaya, onu kefene koymaya da gerekmez. Şehit muamelesine yapılırsa aynı şekilde yapılacak. Burada hükümet bir derece kadar izin vermiştir. Gusül abdest dahi yaptırabilirsiniz ve kefen dahi koydurabilirsiniz. Fakat o günlerde sert durum vardı. Mesih Madri Aleyhisselam o zaman buyurduydu. पहनाने की जरूरत नहीं Gerek yoktur. Sonra शहीद वाला सलूक किया tekit olarak şunu dahi buyurdu. कि हाथ थी Evlerin temizliği yapın. Bunun hakkında özellikle direktif verdi. इस जमाने में जो शदीद है Ve onunla birlikte dedi ki evlerin temizliğiyle birlikte elbiselerinizi dahi temiz tutun. फिर ताकि Elbiseleri temiz tutun ve kanalları dahi temiz tutun. Burada yer altında olur kanalizasyonlar. Özellikle ilerlememiş ülkelerde açık olur bu kanalizasyonlar. Bu pek gereklidir. Onlar temiz tutulmalı. Bu kanallar. कपड़े भी साफ रखो Sonra özellikle buyurdu. यहाँ तो अंडरग्राउंड सारा सीवरेज सिस्टम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu özellikle buyurdu. İlk olarak mukaddem budur नालियां खुली होती ki kalp elinizi temiz edin ve Allah-u Teala ile tam barış yapın. Onun için bu durumlarda bugün var olan हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम veba yüzünden var olan durumlarda सबसे मुकद्दम ये है ve herkes ondan etkilenmiştir. Söylediğim gibi yazanlar dahi yazıyorlar. Bu sözlere çok dikkat etmeliyiz. Daima hatırımızda olmalı. Bizim için dua kapısı açıktır. Bu yakin ile, kesin bilgiyle Allah-u Teala'nın önüne eğilmeliyiz. कहा लिखने वाले लिखते भी हैं इन बातों की तरफ खास तवज्जो रखना Allah-u Teala bizim için dua yolunu açık bırakmıştır ve Allah-u Teala duaları dinler. दुआओं का Eğer halis olarak onun eğine eğilirse हमें इस यकीन के साथ kabul eder o. Hangi şekilde kabul ediyorsa onu o kendisi bilir. Genel olarak kendisi için, कि अल्लाह ताला ने kendimiz için, akrabalarımız için, sevdiklerimiz için, cemaat için ve genel olarak insan oğulları için dua etmeliyiz. जाए Dünyada öyle birçok insan vardır कबूल करता है ये उस ve onlarda Ahmediler dahi olacaklardır. Onların yanında अपने लिए dikkat malzemeleri yoktur. अपने अजीजों के लिए Onların tedavi imkanları dahi yoktur. Tedavi kolaylıkları. करनी चाहिए Erzak, yiyecek ve içecek imkanları yoktur. Allah-u Teala onlara dahi ve bize dahi merhamet eylesin hepimize. Biz çaba sarf ediyoruz cemaat olarak. मैसर नहीं है जिनको Bu durumlarda इलाज की सहूलतें नहीं हैं besin, yiyecek ve içecek her Ahmediye götürelim. खाने पीने की सहूलतें Ancak yine de olabilir. इन पर भी Belki eksik kalabilir. हमको Çaba şu oluyor. तौर पर
erzak, içecek ve yiyecek ve tedavi götürelim, yine de eksik kalıyor. हर अहमदी तक Ahmedilere götüremiyoruz. Hatta biz şuraya kadar çaba sarf ediyoruz ki फिर भी हो सकता है yabancılara dahi bütün bu kolaylık, tedavi yahut besin kolaylıkları onlara da ulaşsın. इलाज की सहूलतें कोशिश के बावजूद कि पहुंचा Ve asla menfaatimize bakmadan bu hizmet अहमदियों को पहुंचाने की बल्कि हम haliseten sempati hissiyle biz yapıyoruz. कि गैरों तक Ancak daha sonra yine de इलाज की सहूलत या खुराक वगैरह bazı mutaassıp medya yolları yahut sözde ulemalar suçluyorlar. Ahmediler होकर hizmet ediyorlar ya ये खिदमत yahut yemek götürüyorlar yahut हमदर्दी की जज्बे tıp malzemeleri götürüyorlar. Kendi tebliğ için yardım ediyorlar ki tebliğ kapıları açılsın. Her neyse आज मुतासर मीडिया के biz bu suçlamalardan biz hiç etkilenmiyoruz. Aldırış etmiyoruz. Allah-u Teala bizim niyetimizi ve hissiyatımızı biliyor Allah-u Teala. Sonra ben diyeceğim. चाह रहे हैं ये मेडिकल Bu günlerde ये अपनी dualar buna çok dikkat edin. Allah-u Teala तबलीग के रास्ते खुले बहरहाल हमें इन इल्जाम cemaatimizi her bakımdan, cemaatin her üyesini अल्लाह ताला ve हमारी नीयतों toplumsal olarak cemaatimize को जानता korusun. Allah-u Teala हूँ beni dahi कि आज ve size dahi dua etmemizi ve duanın kabulünden fezyab olmamızı bize nasip eylesin. जमात को हर लिहाज से Şunu dahi ben söylemek istiyorum. हर लिहाज से और मजमूई तौर पर जमात को Bazı Ahmedi iş sahipleri için में रखे अल्लाह ताला bazı Ahmediler iş sahipleridirler. दुआएं करने Onlar bu günlerde kendi malzemelerini तौफीक अता फरमाए yersiz olarak çıkar elde etmeye çalışmasınlar. यही बात भी मैं कहना चाहता हूँ बाज Ve gerekli olmayan yerde çıkar elde etme çalışacaklarına özellikle erzak konusunda ve diğer gerekli eşyalar konusunda yersiz olarak çıkar elde etmek yerine bunları en az çıkar ile satın. Ve bu insanların hizmet günleri bunlardır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu nasihat etmiştir. Sempati hissiyatını uyandırın. Kul hakkının eda edilmesinin günleri bunlardır ve bu yolla bu Allah-u Teala'ya yaklaşmanın yollarıdır, günleridir. Allah-u Teala her birimizi और यही iş sahiplerine buna güç versin. Onlar हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी yersiz olarak çıkar elde etmeye çalışacağına bir sempati hissiyatıyla की अदायगी के kendi işlerini और इस जरिए से bu durumlarda yürütsünler. कुर्ब पाने के भी दें Şimdi ben अल्लाह ताला geçen günlerde vefat eden çok ihlas sahibi bir görevlimiz vardı. Cemaatin hizmetçisi Muhterem Nasir Ahmet Said Bey. Onun zikrini yapacağım. 5 Nisan günü अपने Allah'ın kaderine göre vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. में चलाएं Nasir Ahmet Said Bey अब मैं 1951 senesinde फौत होने वाले हमारे Daska Siyakut ilinde köyde bir doğdu. Tajdin'in evinde. Babasının adı Tajdin idi. का जिक्र करूंगा Doğuştan itibaren Ahmedi idi. 5 अप्रैल को Fazla tahsil görmedi. Ortaokula kadar tahsil gördü. Sonra 1973 senesinde Nezaret Muğraman'ın altında özel koruma görevlisi olarak görevlendirildi. अपने घर में के वालिद का नाम ताज Sonra 1983 senesinde अब पैदाइशी अहमदी थे तालीम ज़्यादा हासिल नहीं की मिडिल तक 8वीं क्लास तक तालीम हासिल की इन्होंने 4. halife Remahullah'ın Rabbat'tan hicret ettikten sonra 2 sene sonra 1985 senesinde बतौर कारकुन 4. halifenin 1984 senesinde zannederim hicret ettiydi. 1983 में Her neyse bu 1985 senesinde Rabbat'tan Londra'ya görevlendirildi ये ve burada hizmet etmeye devam etti. Yaş bakımından के रवा से हिजरत करने के बाद kendisi ये भी Ekim 1983 में bürolarda işlemler oluyor. 2010 senesinde Ekim'de emekli ayrıldı. Fakat emekli ayrıldıktan sonra yine görevine devam etti. Görev yapmaya devam etti. उनका तबादला हो गया
ve Allah-u Teala'nın lütfuyla खिदमत में अंजाम देते 3. halafetten başlayarak şimdiye kadar benim zamanıma kadar görev yapmak kendisine bu saadet nasip oldu. Nasır Said Bey रिटायर कर दिया गया था birçok iyiliklere sahip idi. बात भी Çok imanlı bir şekilde काम जारी रख ve hazır bir şekilde titizlikle görevini yapardı. और अल्लाह ताला के फजल Hilafeti Ahmediye ile खिलाफत साथ से लेके çok derin bir sevgisi vardı. वक्त तक इनको ड्यूटी Onun bıraktığı akrabalarda karısı vardır Kalsum Hanım. Bir oğlan vardır Halid Said. Onun çocukları vardır. Daha sonra Halid Said'in मुस्तैदी के साथ Halid Said dahi gönüllü olarak koruma görevlisi olarak görev yapıyor. Allah-u Teala इनको kendisine प्यार का ताल्लुक था kendilerine खानदान में इनकी अहलिया कलसूम बेगम साहिबा Nasır Said Bey'in एक बेटा Bey gibi vefalı yapsın ve onların izleri üzerinde yürümek nasip olsun. Allah-u Teala karısına hafıza nasip eylesin, sabır nasip eylesin. देखते हैं अल्लाह ताला Bunun bir akrabası var Nasır Said Bey'in. Doğu dayısının oğlu Mahmud Bey Rabvata'dır. Önce ordudaydı Mahmud Bey. वफादार Ve buna yaşıt idi. Diyor ki Nasır Said Bey'in annesi babası नासिर सही साहब kendisine dediler ki o orduya katıl yahut başka bir görev yap. O dedi ki इनके eğer hizmet yapacaksam cemaate hizmet edeceğim. Yoksa burada küçük bir çiftliğimiz var. Ben burada çiftlik yapacağım. Çiftlik görevini yapacağım. उन्होंने Ve ondan sonra söylediğim gibi साहब cemaate geldi यहाँ उम्र ही थे कहते हैं कि नासिर सही साहब ve hizmet etmeye devam etti. Akrabalar yazıyorlar. Bütün akrabalarına भर्ती हो जाओ या कोई और नौकरी कर लो çok ihlas sahibi olarak sevgi gösterir diyorlar ve birçok ihtiyaç sahibi akrabalara sessiz bir şekilde yardım dahi ederdi. यही अपना जिम्मेदारी का काम करता रहूंगा Rabbata özel koruma görevlisi var Şekur Bey. जमात में आए और Koruma görevlisinde çalışan diyor ki 1990'dan 1998'e kadar Londra'da ben Nasır Bey ile görev yaptım ve daima ona hilafete bağlı ve itaatkar gördüm ve görev konusunda çok iman sahibi birisiydi. Daima görev için zamanından önce gelirdi हमले के कारकुनों कहते हैं ve कि gizli bir şekilde bir mesaj varsa daima onu gizli tutardı नासिर सही ve akrabalarına dahi aynı nasihate bulunurdu. और हमेशा उन्हें खिलाफत वफादार Gizli tutmalıyız ve hiçbir dostuna dahi ondan etmezdi. Major Mahmud Bey var koruma görevlisinin müdürü. O अपनी ड्यूटी के लिए वक्त से पहले आ जाया करते yazmıştır. और Diyor ki Nasır Said Bey चीजें राज कोई çok vefalı bir görevliydi. तो हमेशा उसको राज रखते और अपने साथियों को भी ये तलकीन करते Onun ruhunun mihveri yalnız merkezi hilafeti Ahmediye'ydi. Dünyadan müberra idi, dünya işlerinden. Hizmet hissi vardı. Hizmetten dışında başka bir hedefi yoktu. Hilafete hizmet ederken canımı vereyim diyordu ve onu da doğruladı. कहते हैं कि Misafirperverlikte dahi नासिर कारकुन थे çok ileri seviyedeydi. Kendisinin örneği kendisiydi. Her küçük büyüğün ihtiyacını göz önünde bulundurdu. Kendisinden büyük olan görevliye çok saygı gösterirdi. Hiç dudaklarında, dillerinde hiçbir şikayet görülmedi. खिदमत करने के Ve daima सोच नहीं थी her emret buyur ekmek kendisine farz bilirdi. Major Bey yazmıştır. Vakfe zindaginin en güzel örneğiydi ve gerçek dahi budur. Gerçekten hizmet etmiştir. Hiçbir çareyi gözetlemeden. Almanya'da bir çocuk vardır. Bana yazıyor. सीनियर की बेहद इज्जत करते थे कभी होंठों पर कभी जुबान पर Birkaç defa tecrübe etti. और हमेशा Eğer iki aile arasında kırgınlık olursa onlar arasında barış yapmaya çok büyük rol oynadı. कि वक्त जिंदगी की वो एक Diyordu ki bir defa ben ona söyledim. हकीकत भी यही है Siz izin yapıyor musunuz tatil için? Dedi ki तालिब इल्म halifenin hizmeti हैं हारून साहब orada bulunmak ve görev yapmak कि उनको
vakfe zindaginin tatili, izni budur. Başka bir gaye olmamalı. रंजिशें हैं चपकलिशें हैं तो उनमें सुलह Sonra करने में birçok insan onların ahlakı, misafirperverliği ve güzel ahlak, कि आप छुट्टियों güler yüzlülüğünden bahsetmiştir. Sevgisinden bahsetmiştir. Çok büyük bir makamda değil cemaat hizmeti bakımından, fakat az bir hizmetçi olmasına rağmen her kişi tarafından sevilirdi. Her kime ile görüşürse onun kalbine girerdi. Nasir Bacba Bey Almanya'da diyor ki çok güzel ahlak vasıflarına sahip idi. Herkes için iyi düşünürdü. Daima her insan için hizmet için daima hazır bulunurdu ve diğer insanlara yardım ederek memnun olurdu ve çok teselli bulurdu onda. वो Amerika'nın बड़े आला bir hizmetçisi var. Seyyid Uves. O da aynısını yazdı. Her ülkeden mektuplar yazıyorlar. Hepsi burada beyan edilemez. लेते थे Amerika'ya geldi. जर्मनी के Çok gülerek benimle görüştü. Hiçbir zaman yorgunluk görmedik biz onun üzerinde. Ve huddamlara, hizmetçilere, gençlere dahi sevgili bir şekilde nasihat ederdi. Onların hafızasını, cesaretini artırırdı. Büyük bir özelliği vardı onda bu. अमेरिका के एक खादम है सईद उवैस Firoz Alim Bey vardır. O yazdı. के लोगों के खतूत आ रहे हैं सारे तो बयान Birçok iyiliklerinden bahsederek kibarlık, भी अमेरिका के दौरे açık gönüllülük, बड़ी बशाशत से मिलते misafirperverlik हैं थकावट के साथ yaptı. O da buradayken ona da misafirperverlik yaptı. Sonra ibadetinden dahi bahsetti. Ben gördüm हौसला बढ़ाने की 4. halifenin hastalığı esnasında camide geceleyin teheccüd zamanında çok çırpınarak dua ettiğini ben gördüm. कि बहुत सारी खूबियों का जिक्र करके आजिज़ी इनकिसारी Hasanat Bey var Almanya'da. Sabık sadır, eski sadır Hudamul Ahmediye. Vakfe zindegidir o. O da aynısını yazmıştır. इबादत का भी जिक्र किया Bunun ihlası, देखा görevdeki sevgi, hilafete vefayı görerek daima ben gıpta ederdim. Bir tarafta sade idi son derece. Diğer taraftan बड़ी तड़प irfan vardı onun olağanüstü kendi zatında. हसनात साहब हैं जर्मनी के Sonra diyor ki अहमदी है वक्फे जिंदगी हैं वो भी उन्होंने भी यही लिखा है कि Hudamul Ahmedi'nin başkanı olarak birçok şeyi ondan öğrenmek fırsatımı aldım. Geçti elime. Hiçbir zaman yaşlı olduğundan ya sağlığından bahsetmedi. Görevinde diğerler gibi daima genç görünürdü. अजीब इरफान भी इनके अंदर था Hasanat Bey diyor ki ben birkaç defa gördüm. Hiç asla tahammül etmezdi. Kendisiyle daha fazla yaşı fazla olması dolayısıyla imtiyaz edilsin kendisine. Nasıl diğer hudamla görevliler yapıyorlar, kuramı görevliler, ben de aynı şekilde görev yapacağım diyordu. सीखने का मौका मिला उन्होंने कभी अपनी Kendisinden küçük olanlara hürmet gösterirdi. Hürmet ile onlarla muamele yapardı. Diyor ki biz utanırdık onun muamelesinden dolayı, davranışından dolayı. Bizim görev yapan hudamlar को इस बात को lara çok cesaret verirdi. कि उनसे कोई उम्र ज्यादा होने की वजह से कोई इम्तियाजी Diyor ki çok iyi bir şeydir. İnsanlar söz söylüyorlar. बाकी सिक्योरिटी Kamp kurarak insanlara terbiye veriyorlar. Fakat bunun görevi अपने ve bunun छोटों से beyin hazırlığı जैसे पेश आते हैं बड़े ve duaları terbiye verme şekli buydu. वो कहते हैं कि हमें बड़ी शर्मिंदगी होती थी उनके सलूक से हमारी ड्यूटी देने वाले खुदाम İhlas ve dualar vasıtasıyla bize terbiye verirdi. कहते हैं Ve daima diyor ki her ne zaman fırsat bulursa daima diyordu ki dua edin benim sonum hayırlı olsun. Halid Ahmet Bey vardı Rus masasının başkanı. Aynısını yazmıştır. ड्यूटी आपकी हजरत Birçok şeyle birlikte दुआओं की yazıyorlar. हाँ ये ट्रेनिंग जो थी आपकी Daima sessiz bir şekilde yalnız kendisiyle değil ड्यूटी hak müstahak olanlara yardım ederdi ve zenginlere dahi fakir kardeşlerine yardım etmeye teşvik ederdi. Bunların dikkatini çekerdi. Fakir kardeşlerimize yardım edelim diyordu. Sonra onun büyük bir vasfı ikram-ı zayıf idi. Misafirperverliği. खालिद अहमद साहब ने Özellikle celse günlerinde उन्होंने लिखा है bu sıfat
son hadde varmış olurdu. Jalsaya gelmiş olan misafirlere çok içten saygı gösterirdi. मुस्तहिकीन की मदद किया करते थे. Birçok misafiri hiç mübalağa yok bunda, merkezden gelmiş olsunlar ya başka yerlerden olsunlar, sabah akşam her gün onları kendi evine çağırarak külfetsiz bir şekilde माया खूबी अकराम ज़ैफ थी. orada meclis otururdu, onları oturtururdu ve orada külfetsiz bir şekilde yemek ikram ederdi onlara. अपने उरूज पर होती थी. Ve bununla birlikte her misafire मेहमानों का camiye serilmiş olan bir seccade hediye olarak verirdi. Atar Zübeyir Bey var Almanya'da. बालगा मरकज से आए हों. O da aynısını yazmıştı. Diğer şeylerle birlikte hilafetiyle derin alakası vardı. İhlas sahibiydi. बिला तकल्लुफ Ve konuşma tarzı çok şefkatli ve yumuşak idi. मजलिस बनाते बैठाते उनको Eğer ben kaç defa gördüm, gelecek görevli biraz geç gelirse de hiç şikayet etmezdi. Allah-u Teala şükür ederdi जान माज कहीं ki Allah-u Teala halifeye hizmet etmek birkaç dakika daha fazla bana nasip oldu. Ve her zaman यही लिखा görev için hazır olurdu. खिलाफत से वफा का Hasta olursa yine de görevden asla çabuk kurtulayım demezdi. वाला नरम Son hastalık anında dahi ben duydum. Oğluna dedi ki कुरान कहते मैंने कई zaman nedir? Demek ki bugün ben göreve gidemedim. कारकुन को Bugün ben gidemeyeceğim görevde. शिकायत न करते थे. Şiddetli hastalık sırasında dahi görevini düşünürdü. खलीफा वक्त की ड्यूटी में कुछ मजीद वक्त Sonra Hamza Reşid Bey var burada. Diyor ki और हर वक्त çok sevgiyle, ड्यूटी के लिए कमर बस्ता रहते थे. sevgiyi gösteren, cesaretimizi artıran birisiydi. तब भी Uddam için bir örnek idi. फर्क होने की ख्वाहिश न करते. Çok çaba ile, तो जो içtenlikle görevini yapardı. Hilafeti çok içten sevgi gösterirdi. क्या है तो Uddam'a gösterirdi, sevgi ederek. Halifenin उम्र ड्यूटी पे görevini yapmalısınız. ड्यूटी की फिक्र Ve bunu daima diğer şeylerden daha üstün tutmalısınız. Seyyid Taha Nur Bey vardır. Murabbin-i Silsila Endonezya. कि बड़े Diyor ki her ne zaman benimle görüştüyse Endonezya'dan bahsederdi. अफसाई 2000 senesinde 4. halife ile birlikte Endonezya'ya gitti. O zamanından söz ederdi. पेशानी से मेहनत से और लगन के साथ Diyor ki bir defa खिलाफत से burada camideydik. वाले थे. Burada elbise yıkama imkanı yoktu. Biz ona dedik ki bize verin, biz onu yıkatalım. Kendisi ve dostları और dediler ki hayır, तमाम दूसरी चीजों को biz elbisemizi kendimiz yıkıyoruz. सैयद ताहा नूर साहब हैं. Dedi ki biz hizmetçileri kimseyiz. Bizim böyle makam değil ki diğer insanlar bizim elbisemizi yıkayalım. Ve bütün çabalarımıza rağmen elbise vermedi yıkamak için bize. Şimdi bu zahirde küçük küçük şeylerdir. Fakat कहते हैं एक दफा vakfe zindagi birisinin यहाँ मस्जिद में आए हुए थे. usulü ruhu bundan anlaşılıyor. Nasıl? हमने उन्हें कहा Vakfe zindagi olmalı. हम बाहर से धुलवा लें. Ve gençler लेकिन dahi ders alabiliyorlar bundan. Adnan Zafer Bey vardır. कपड़े तो खुद धोते हैं. Muhtemel mukami eski İngiltere. O da yazmıştır. ये मुकाम नहीं कि दूसरे लोग हमारे कपड़े धोएं. और बड़ी कोशिश के बाद भी अपने कपड़े दिए हमने. Görev yapmak konusunda bizim dikkatimizi çekerdi. बातें हैं. Ve özel olarak yazdığı diğer sözlerle birlikte जिंदगी yemek ve saire görev esnasında bunun dışında diyor ki किस तरह bana hilafetin terbiyesini o öğretti. Adabını. Hilafet ile derin alakasının sırrını bana anlattı. Çok uzak gören bir zat idi. Her ne zaman istişare ettiysem daima faydayı elde ettim. Atır Bey vardır. Koruma görevlisi. O da yazıyor. Ben 9 sene görev yaptım. ड्यूटी देने की तरफ खास तौर पे हमें 1911'den 20'ye kadar और खास चीज umumi de idim. बातें से लिखी Ve görev yaptım. Sonra koruma görevlilerine girdim. ड्यूटी के दौरान और Ben ona sordum. इसके अलावा लिखते Siz 48 sene हैं कि मुझे Nasır Said Bey'e sordu. 48 sene 3 halife ile görev yapmışsınız. Bana bir nasihatte bulunun. Ben de sizin gibi görev yapabileyim. मांगा हमेशा Bana dedi ki
Burada रहमत साहब हैं gözlerinizi ve kulaklarınızı açık tut ve dilini kapalı tut ve bununla birlikte dua et. Bu nasihat 20 तक genel olarak her vakfı zindagi için gereklidir. Buna amel etmek. Hatta her görevli, उनसे मैंने पूछा çalışan, 40 साल नासिर सईद साहब से इन्होंने पूछा सर ने 48 cemaat hizmetinde bulunan her bir kimse için, her görevli için gereklidir bu. Çok sır doludur bu söz. तो उन्होंने कहा कि यहाँ अपनी Sonra diyor ki onunla görev yapar. और जुबान बंद Genellikle ona lalacı derlerdi. के साथ दुआ कर Lalacı ile birlikte görev yaparak öğrendim. Her ne zaman büyük bir zat tarafından emir gelirse aynısı şekilde yapmalıyız. Ne emir gelirse. पे अमल करना Öyle amel yapardı, yaptırırdı. Ki aynı şekilde yapalım derdi. और Ve içinden kendi menfaatini çıkarmazdı. Böyle dahi olabilir ve şöyle dahi olabilir demezdi hiçbir zaman. Diyor ki her ne zaman denilirse, nasıl denilirse aynısını yapardı, yaptırırdı. Ve bizden aynı şekilde yaptırırdı. फिर कहते हैं कि Eğer denilirse ki filan şöyle yapıyor, derdi ki ben bilmiyorum o nasıl yapıyor. Bana nasıl emir verilirse ben aynısını yapacağım. आए तो उसको वैसे ही करना है जो भी हुक्म आता Sonra şu dahi dua için özellikle dua ederdi. Ne zaman kadar ben varsam Allah-u Teala yürütsün, yürüyerek beni götürsün, başkasına muhtaç etmesin. Allah-u Teala dahi ona aynı muamele yaptı. है और जैसे Allah-u Teala वैसे करते थे merhume mağfiret eylesin, वैसे ही करवाते o derecelerini yükselsin, karısına dahi sağlıklı bir yaşam, ömür versin, sabır ve hafsala nasip eylesin. Onun oğluna dahi vefa ile daha önce de söylediğim gibi hilafete ve cemaate bağlı tutsun. Ve onun neslini dahi cemaate bağlı tutsun. Ben ona और फिर ये भी çocukluğundan beri tanıyorum. O cemaat hizmeti için geldiği zamandan beri. O zamandan beri ben onu tanıyorum. Pakistan'da. जब वक्त आए Kesinlikle चलता फिरता ही ले जाए bütün yazanlar कि मोहताज ना करे अल्लाह ताला ने हमसे her ne yazdıysa gerçektir. किया अल्लाह ताला Gerçekten kendi çıkarını düşünmeden hizmet eden birisiydi. बुलंद करे Ve kamil itaat को भी yapan birisiydi. जिंदगी अता फरमाए और सब्र और हौसला भी अता फरमाए इनके बेटे को भी वफा के साथ जैसा कि पहले मैंने कहा Onun vefatı öyle bir durumda oldu ki बल्कि इनकी नस्ल को cenaze fazla insanlar katılamadılar. मैं Belli bir zamandan beri kalp hastasıydı. Anjiyoplasti dahi olduydu. Birkaç gün önce hastalandı. Hastaneye dahi gitti. Doktorlar dediler ki hatta hastanedeydi. Hastaneye girdiği zaman doktorlar kabul ettiler. Dediler ki kalp sert bir şiddet kalp krizi geçirmiştir. Sonra dediler ki koronavirüsünün dahi saldırısına dahi uğramıştır. Allah-u Teala daha fazla biliyor. शामिल इताअत Başkasından mı aldı önceden yahut hastanede bugünkü durumda orada mı ondan etkilendi. Fakat her neyse birkaç gün इनकी वफा hastanede tedavi altında kaldı ve ondan sonra Allah-u Teala'nın huzuruna hazır oldu. Burada yasal yasaklar vardır. Ondan dolayı cenaze buraya getirilemez. चंद दिन पहले Ve birkaç yakın गए डॉक्टरों ने कहा बल्कि akrabalar dışında cenazede fazla insanlar bir araya gelemezler. दिल का हमला हुआ है Sonra cenaze için dahi फिर बाद में şart vardır. Orada cenaze yeri vardır yahut mezarlık vardır. Orada cenaze olacak. किसी से लिया Onun için अस्पताल में bugünkü durumdan dolayı ben dahi onun gayip cenazesini bir zaman daha sonra kıldıracağım inşallah. अस्पताल में Birçok yazanlar yazdılar söylediğim gibi. हाजिर हो गए Onun özelliklerini yazmışlardır. पाबंदियां हैं इस वजह से जनाजा भी यहाँ Ve किया जा सकता है her ne yazdıylarsa चंद करीबी अफराद के अलावा जनाजा में onlarda şu özellikler vardır. Daha önce de söylediğim gibi और फिर जनाजा के लिए भी शर्त है kendi hizmetini, kendi verdiği sözü जो है इनका vefa ile tamamlayarak कब्रिस्तान bu dünyadan ayrılmıştır. जनाजा होगा इसलिए बहरहाल आजकल जो Allah-u Teala verdiği her sözü tamamladı. Hayatında biz onu görüyoruz. O bakımdan öyle kimselerdendir o.
ki onlar hakkında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Onlar şehittirler. Allah-u Teala onlara katılsın, onları şehitler arasına ve bütün Ahmediler bu hastalık yüzünden vefat ettiler. Allah-u Teala onlara dahi merhamet eylesin ve mağfiret eylesin. Ve her bir kimseden Allah daha fazla biliyor. Hangisiyle ne muamele yapılacak? Bizim duamız şudur ki her birisi Allah-u Teala'nın merhametini elde eden olsun. اس لحاظ سے یہ ان لوگوں میں شمار ہوتے ہیں جن کے بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ شہید ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں ان میں شامل فرمائے اور وہ تمام احمدی جو اس بیماری کی وجہ سے جن کی وفات ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ان سے بھی رحم اور مغفرت کا سلوک فرمائے اور ہر ایک سے اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس کے ساتھ کیا ہے. ہماری تو یہی دعا ہے کہ ہر ایک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحم اور مغفرت حاصل کرنے والا ہو. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.